Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Zibá Ruáingar azadilla larái gorédde ARSA buli hoiyóre jomat asé, parti. Ibá loiyóre de asé, Mog bagi zibá terrorist group asé, ibá loiyóre de asé, becá-becí zobordós mukabela óiye. Te ebar hóbor lekédde 7 tarík, hóbor óiye de 7 taríkor. 7 taríkor din beinna 11 baze larái cúru óiye, Mog bagi loi ARSA loiyóre. Toi larái de asé hótom óiye de 12 baze 30 minitor mazé. Te ebar laráir mazé ARSA ye de asé becá-becí dhoóñr dhoóñr hátiyar ókkol loiyóre de asé mukabela goijjé, endilla uteráiye goijjé. Lastor mazé rizalt niyéille de hoindilla hoitó gile Mog bagir fous 11 zonor uore de asé mori giyé goi, jahannamot foóñiccói. Ar de asé 25 zonor uore de asé endilla gáil óiye de mootor fotót. Endilla goríyore de asé baikká gorí Twitter or mazé leikké. Ebar zibá ARN, zibá niki news channel asé, ibár mazé bicí lamba gorí leikké, onora ziín fori zano de báiyain asó, onora fori saiba. Ibár mazé yó lekédde hóde Disemboror 7 taríkor din beinna 11 baze hóde larái cúru óiye. Busidongot ziyán niki cóor, Arkanor Busidongor thoónor hóde ziyán niki Nakkaindong asé, hóde Nakkaindongor de asé hañsá hañsá ziyán Meiyu Tong asé, íbar de asé doóin daháttu faáror mazé, yían mazé mukabela óiye de. Kiyólla mukabela óiye de? Hóde Mog bagi hóde íbar bol hóde zulúm ottisari becá-becí bari zargói de etolla bóli hóde tuaiyóre de asé ítarar loi mukabela goijjé de. En hoiyóre de asé leikké. Te aró lekédde, hóde Mondu ódde Busidongor mazé Mog bagi hóde íbaré sáf gorá zaibou, en hoiyóre de asé ARSAr torfóttu elan goijjé. Mondu ódde Busidongor mazé cúndor gorí fúniyo, ARSA ye Mog bagiré zaga zaga tuaiyóre sáf gorá zaibou. Aró endilla elan gorédde, hóde zedún Arkanor mazé zetodilla koum ókkol asó onorá, Mog bagi hóde íbaré honó modot ókkol, honó ekkán modot tuáñra nogoríba, bilkúl. Ítararé hóde zaga ba zagar mazé añára tuai tuaiyóre hóde ki gorí félaiyum, sáf gorí félaiyum, en hoiyóre de asé bicí lamba gorí leikké, ziín fori zano de báiyain asó, onorá de asé thaim loiyóre koumoré buzái diyaiba, onorá yó fori saiba diyaiba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar de asé ziyán niki Mondur Nakaka nga hoiyóre báiyain de becá-becí ferecani goró, tension goró. Iín loiyóre mor báiyain honó tension nogoijjó. Ziyán niki gailla hailla Mog bagir torfóttu statement ekkán niyalaiyé, Nakaka ngaré lofélaiyé bóli hoiyóre onorá fottí uggúa báiyain de fúinno. Éçe leikké de mein hotá óilde, hóde militeri de asé gáñthi eri di giyói de éçe, ítarar fúañti hóde ARSA, RSO, ARA. Ar de asé Ruáingga ókkol hátiyar dóijje de, Musolman ókkol militeri training diyóre militerir fúañti press usaigor mazé goillé de éilla militeri ókkol ó. Ar de asé Bormar militerir fúañti niyeliyóre dáiye goi de, yiánolla bóli añára rasta gañça beggín bon gorí di, fanir lain, áñçar lain bon gorí diyóre de asé, ítararé tuai tuaiyóre cáñllang gorar mazé así tuair. En hoiyóre statementor mazé leikké de, yiánor motolob ki hoiyóre né mor báiyain? Ziín Arkanor mazé asó de Ruáingga juan ókkol, murubbi ókkol, burá manúic ókkol, yián de asé onorálla becíkkan de asé hótara statement boinné. Kiyólla? Onorá ze honómikká zoddo zikile ya mane gella hailla óite aijja mane muúntu eriya zetodin asó, etodin fán de asé onoráre ziyót fai yían mazé mari faribólla bóli yián duniyair muúntu de asé elan nama niyala diyé fán óiye. Onorá cúndor gorí buzíso. Aññí tó buzái nozaní, baawujud yó de asé añára Ruáingga juan ókkolóre zeddúr zani eddúr de asé buzáiyore onoráre hoóidde. Ziyán gella hailla arekbar hoóidde, RSO, ARSA, ARA niyeli giyé goi, ítarar fúañti, militerir fúañti gáñthir eri di, en hoiyóre ziyán niki niyelle añára zaga zaga de asé rasta bon gorí, cáñllang gorír Mog bagi en hoi elan goijjé statementor mazé, yiánor motolob óilde Ruáingga koumolla de asé statement niyalaiyóre Ruáingga koumoré maribólla, duniyaiye dóri nofaribólla, honikka de asé súalo gorí nofaribólla, yián ekkán rasta kúille de nuwa báfe. Honó RSO, honó ARSA, honó ARA militerir fúañti nái. Duniyaiye zane, añárayo zani. E zagar mazé yián lekónor Mog bagir mein motolob óiye de ki, Ruáingga koumoré ziyót fai yían mazé rasta rasta bicái bicái mari bídiyo goillé de duniyaiye dóri nofare fán, duniyaiye hoói nofare fán, súal gorí nofare fán. Iín añára un maridde hubó de ettór mazé. Ruáingga koumoré ziyót faiyót Arkanot asé de únoré maribó. Honikka huzar lori hobó de ki, iín de asé RSO, ARSA, ARA r gurúf, ar de asé military base saib mazé goillé de musolman ókkol, iínoré de asé añára lok faiyé de mari felaidde. Eén hoiyóre de asé juab di faribólla statement yían de asé gella hailla 8 taríkor din niyala diyé de. Honó nakaka añáre honó loi faijjé de yó no. Ar de asé, ki nam hoó de, ítara rasta bon gorí faribó de yíano no. Arkan honó ítarar hátot aigiyé de yíano no. Statement siríf niyalanor moksód óiye de uddá Mog bagiré ana. Ruáingaré ziyót faiyót mari fare fán. Maille mottor honó department-e, honó de asé gurúfe, honó duniyait de asé human right-e zodi sual goijjé de óite gile tuáñra Ruáingaré eéngorí rasta rasta mari mari video kiyólla gorór, eénka gorór, eén hoilé hoibó de, ettór mazé añára statement 8 taríkor din lekíyore zanai dilam. RSO, ARSA, ARA, ar de asé pesu sai Ruáingar musolman ókkol goillé iín de asé military r fúañti táiye de un, eén hoiyóre tuáñrare ettór mazé hoibó de yían onorá muúntu dekíba. Etolla mor Ruáingar juan ókkol onorá úciyar Allar waste. Ikká uikká solafira no goijjó, ze zendilla faro éndilla luwaibólla kucíc goró. Noóite de asé basibár rasta óilde Arkan Ruáingga Salvation Army, zibá Ruáingga koumor azadilla bóli thaime thaime larái gorédde ARSA asé, ibár mazé onorá join ói zogói. Ar honó rasta nái. Honó military r acá no goijjó tuáñra. Incá Allah onorá dekíba thaime thaime de asé Mog bagiré mari mariyóre fúraiyóre. Yáto ARSA r torfóttu elan gorí dedde yían onorá hár zagar mazé dekór. Mog bagiré Mondu edde Musidongor mazé tuai tuaiyóre cáñllang gorí boiyé de onorá aziya statement or mazé fúinno. Tótolla ARSA lla dua goríba, ar de asé onorá ze zeddúr faro eddúr de asé Mogottu, ettú basibálla kucíc goríba. Gom gorí añáráttu báfa foribó toó. Añára Ruáingga koumor hók keéngoillá aibó de. Ehón itará zadde torika bála, añára Ruáingga koumor hók aibó né. Accá, thík asé. Aññí onorá ziíne de asé ki nam gorí hoó, National Defense Force buli hoiyóre Arkan oinno decór mazé toiyar gorí, Arkanor mazé di faraiyóre Ruáingga koumor hók loibólla buliyóre onorá ziyán ekkán báfa sinta gorór né, híyan ki Ruáingga koumoré dúha doódde, náki Ruáingga koumoré borbad doódde, náki Ruáingga koumoré hótom goríbolla onorá master plan or mazé asé de? Yían aññí etón kúla ala dahái no dito. Añár dilor bútottu ziyán aiyér yían onoráre dahái didde báiyain. Onorá clip fúnile buzí faribá. Aññí hoói. Ze báiyain ókkol arekkán decór mazé National Defense Force banor, yían Bormálla, Min Aung Hlaing ottú maribólla, PDF hísabe maribólla, becá bicí power ai zaibói. Bicái mari felibó, Ruáingar fuainno mari felibó. Ek lombor. Ar dui lombor or mazé aññí ze báiyain ókkole, ki nam buli, Ruáingga koumor bútore ektalaf foida gorór, onorá eto bosór baade aiyóre, hoçé gelgói RSO, hoçé gelgói Islami Mahaz, hoçé gelgói ARSA, hoçé gelgói beggún. Onorá uggúa de asé NUG r bajet hásil goríbolla buliyóre, ki nam buli, Ruáingga hótom goríbolla buli zibá master plan loiyó, onorá master plan or bútore ki guzoredde yían fura koumoré añáráttu zanai dibolla hók boinné toó. Añára no buzíle añárar báiyain ókkolottu buzá foribó toó public hísabe. Aññí onoráre buzái di báiyain. Arkan district or bútore, Arkanor zagar mazé, ehón Mondu, Busidong, Rasidong, Pounajue, baade, Peluwa, Cokto, Mrou, Mamra, Poktu, Mirigum, Copu, í beggún Mog bagir control or átor mazé, eçé honó Borma nái. Honó náki no? Accá, thík asé, añára ikká dun cóor ot no zai. Añára cóor Mondu adde Busidong ot táki. Kiyólla añárar akseriyot muhájer kemp or mazé, ki nam buli, añára Mondu Busidong or maa boinain ókkol. Honó náki no, 10 lak, 12 lak. Tóile añára Mondu Busidong olla báfi. Tóile onorá ki nam buli Mondu Busidong ot Borma asé né? Aññí onorá ziíne National Defense Force banaibá buli hoór, onoráre sual gorídde, Rohingya koumoré fúraibolla onorá fitna fosad toiyar goródde, yían koumoré dahái dibolla añáráttu hók boinné, yían dahái didde. Mondu adde Busidong or mazé honó iya asé né? Bormar military asé né? Onorá National Defense Force to ehón Bandorbon or mazé onorá toiyar gorór. Hár loge miliyóre tará toiyar gorór. Zibáye de asé ehón Arkanoré kobza goijjé, Arkanor mazé hókumot salai buli declare gorér, soppon dekér, híbar under e onorá training doódde no né hoógguwa fuainnoré. Tó diyóre onorá Arkanor mazé gólai diba de, hár loge mukabela goríbolla gólai doódde. Borma loi né? Ere Borma asé né? Onora Bormare maribálla golai zodde né? Borma asé né? Ó Rohingya pablik báiyain ókkol, murubbi hozorot ókkol, alem ulama ókkol, gom gorí báiffa hotá yián ki hoitó saidde. Itará State Defense ibá, National Defense Force buli hoi banaiyóre, NUG r bajet loi, hálas añár border ottú far gorí diyé, dóro Mondu ma far gorí diyé. Tará Mondu giyé, Busidong giyé. Hár loge mukabela goríbo de? Héçe to Bormar military nai bái. Asé de ibá honnúa? Arakan Army, hoó de ibá asé de Mog bagi, itará Mog bagi loiyóre National Defense Force banaibó de ibá loi Mog bagi loi ki lorai goríbo? Há? Itarar main moksud ki hoi faro né bazi ókkol? Main master plan ki hoi faro né? Corof. National Defense Force banaiyóre ARSA r tagotoré kengóri báñgibo, ARSA loi kengóri mukabela goríbo. Itará ono Borma loi mukabela goríbolla banadde no bazi ókkol. NUG r moksud óiye de zengóri faro engóri ARSA re hótom goró. Ar noóile bicí keñça, keñça foribó ore. Rohingya hótom goró age. Yar baade kéla aibó de. Toi itará National Defense Force banaiyóre, ére to Borma nai bái, tuáñra Bormare maitto zaiba de né? Naki, ki nam gore hoó, tuáñra dustiyana zibáre muhábbot gorór, zibár hotá de ze hámica dólare hala banaiyóre duniyare lekór, híbare mariba de né naki ARSA re mariba de? To onora to ARSA re mariba de, uba to onora dusto. One naki no? To ARSA re furai baade tuáñra azadi loi fariba hoó de né? ARSA re furai fariba né? Aijja 2016 lóti aijja foijjonto onora to zeddúr capacity asé, hala banaibólla, bukor tole fail loiyóre duniyar egamatá duñilla, edún bajet hóssa goilla, edún gunda toiyar goilla, edún dhahait toiyar goilla. To zeén de asé añára muhájer kemor mazé, e manúic iíne hoñsori diyóre muhájer kemore ocánti gorí félaiye, e Arkanor bútore yó ki nam buli hoó, Rohingya koumor bútore civil war bazai di asé de Rohingya sóla kinore hótom goríbolla bazi ókkol master plan ibá. Buzí faijjó né? Toi etolla hoóidde, iín bála no, onora goródde iín bála no. Onora honódin ki nam buli hoó, aijja 2016 lóti aijja foijjonto ARSA hoó de ibá ki? Ibá ki de yían fura duniyaiye zane. To onora de asé ki nam buli hoó, NUG r bajet loiyóre ARSA re furaibolla training dódde, National Defense Force banaiyóre de asé Arkanot gólai diyóre ARSA re maribólla dódde. So do, fura Rohingya koume dehó. Tuáñra sóiyi hoddúr, na sóiyi hoddúr, onora hondilla manúic, onora koumolla ham goródde né, naki kaferolla ham goródde, naki Rohingya furaibolla ham goródde, din ibá dure no to onorattu hámaha diya foribó. Onora no dite no faribá, onora to bicór guli hái félaillo, onora to bajet loi félaillo, onorattu hámaha gólai diya foribó to. To gólai di mara foribó to, are to Borma nai. Ere Mondu bui do Borma asé né bái? Rasidong Borma asé né? Cotto Borma asé né? Ere to Borma nai. Ere asé de ibá, ki nam buli hoó, duwa party asé. Uggwá Rohingya, uggwá Mog. To Moge Rohingyare marer, Rohingyaye Mogore marer. To onorar ibá hare maribo de? Onorar ibá hare mariba de? Rohingya maribólla golot de no? Mog asé de ibá to onorar dusto. Onorare training der, onorare saman der. Te etolla koumore bálai gorí no faille burai no goijjó bái, buijjó né? Aijjó time asé, ruki zogói, ruki zogói, koum borbad no diyó.